¿Otra vez? Espera. ¿Viene? Vale. Saca mucho carrete. Tranquilo. Tranquilo. No sé qué será, pero esto es gordísimo, ¿eh? Nada más que tira para abajo, tío. Un plomito de 80 con alas, un torniquete, un anzuelito del 1. Le voy a poner medio cuquito que tengo aquí preparado. Muy buenas tardes, señores. Bienvenidos a una jornada más. Ya estamos de vuelta, otra vez aquí mi primo y yo. Hoy hemos venido a una zona de arena con un poquito más de profundidad que la semana pasada. Hemos traído de cebo unas tititas, un poquito de boquerón que lo he salado y voy a meter el boquerón entero a ver si quisiera salir alguna especie depredadora. Y nada, unos cuquitos, las titas como ya he dicho y poco más. Vamos a ver si quisiera salir algo hoy. Nada, ahora vamos informando. Bueno, y aquí el cebo que os he dicho antes, unos boqueroncitos salados, frescos, unas tititas, hoy tititas del Mediterráneo, hoy no habían titas de palangre, son un poquito más chiquititas. Y aquí unos cuquitos. Tengo alguna cajita más de tita, pero vamos, esto sería el cebo de hoy. Y ahora esta de aquí, le estaban dando, no sé yo si será una morrayita o qué. Esta de aquí tiene tita y esta otra de aquí le he puesto un medio cuquito. Vamos a ver si quisiera clavarse. Llevo un ratito ahí mareando. Vamos a ver. Bueno, me están dando ahora aquí en el cuco. Vamos a ver. Pero sigue, ¿eh? Mira. Vamos a ver. Viene. Hostia, parece guapo, ¿eh? Pues tira, ¿eh? Tira. No sé si salabre, primo. Ponte el salabre. Sí. Me va para allá, para la roca. A ver que lo vea. Una dorada. Una dorada, primo. Ves para allá. A ver si no la pierdo. Una dorada, señores. Tiene que salabrarme mi primo por ahí. Está todo esto fatal. ¡Ey! Está muy viva. Está muy viva todavía, ¿eh? Vale, está cerca, ¿vale? ¿Qué? Está cerca. Mira el plomo, ¿lo ves? ¿Ese plomo? Ve el plomo. Mete el palo ya. Mételo, tú mételo. Mete el salabre en el agua. Vale, espérate.
Te la tiro. Vale, primo, lo tenemos. ¡Vamos! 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 Me ha hecho sufrir, ¿eh? Llegaba. Me ha hecho sufrir. ¡Vamos! Qué guapa, ¿eh? Sí. Vamos, señores. Una doradita. Bastante chula. Mira, está gorda, ¿eh? Sí. ¿Cómo se ha comido el cuquito, tío? Bueno, señores, después de una horita y media más o menos, que hemos venido a las 5 de la tarde hoy, ha querido salir una doradita bastante chula, la verdad. Le ha entrado a un cuquito, a medio cuquito, y se ha tragado. De momento muy contento, la verdad. Vamos a ver si ahora quisiera salir algo más, pero hemos empezado bastante bien. Voy a preparar un canutito de tita. Es una tita chiquitita, pero es que si no la licro se me vacía y no me gusta mucho. La vacío. Le pongo un poquito de arena. Ya empezamos a hacer así. Y ya se me queda un poquito más larga. Y lo que es la carne. La dejo aquí. A por un anzuelo. La voy a pasar por la aguja. Lo vas a licrar, ¿no? Sí, un poquito. Anzuelito del 1. Y así quedaría. Un canutito bastante chulo. Y titita para el agua. Bueno, aquí le estaba explicando cómo ato yo los anzuelos a mi primo. A ver, dame un poquito de hilo. Sí. Él los ata de una forma y le voy a explicar yo cómo los ato. Yo hago un lacito. Pongo el anzuelo encima del lacito. Y ya esta mano la dejo fija. Simplemente con la que trabajo es con esta. En esta posición el anzuelo mirando como para enfrente y ya empiezo a trabajar. La tensión del hilo nunca hay que perderla. Y yo le doy entre 12 y 14 vueltas más o menos. Que no se te amontone ninguna pasadita. Y cuando veamos que ya tenemos las 13-14 vueltas dadas, esta mano izquierda no la he movido en ningún momento. Y esto manteniendo tensión, ahora simplemente con la boca voy a estirar este extremo que me queda aquí. Y aquí ya tenemos el anzuelo atado. Estiramos de los dos extremos y a mí me gusta también pegarle un tironcito bueno de este extremo. Y ahora aquí con el corta uñas cortaríamos este extremo a ras, porque luego si queremos pasar una aguja, o sea una lombriz por la aguja, nos va a molestar y nos va a desgarrar la lombriz. Dejamos el restante aquí y así quedaría. Así es como a mí me han enseñado y como siempre lo he hecho, y la verdad que no he perdido ningún pescado. Se queda muy bien, muy durito y muy bien. Bueno, ya está cayendo la tarde, llevaremos 3 horitas pescando más o menos. Y nada, de momento la doradita esa. Y de momento nada más. A esta caña de aquí le he puesto el chivatito este que lo hice yo. A ver si de esta forma tiene menos tensión la línea.
Y la doradita quiere subirme el chivato. El agua hoy está espectacular. Hacía días que no pescábamos con el agua así y sin viento. Que llevábamos unas jornadas con muchísimo viento. Hoy por lo menos, de momento, está bastante bien la cosa. El agua está buenísima, está turbia, está movidita, está perfecta. Bueno, aquí le he preparado a mi primo un boqueroncito, que lo he puesto salado, lo he licrado un poquito y lo he cosido, y así quedaría. Le ha puesto un plomito de 60 o de 80, creo que es, sí, de 80. Y nada, vamos a ver si entra la lubina con esto. Tranquilo. Se ha soltado. ¿Se ha soltado? Sí, tío. Madre mía, qué meneo le acaban de pegar a mi primo Hostia. al boquerón que acabamos de poner, sacándole línea y todo. Madre mía, se ha soltado. Qué pena. Pero lo habías tío. clavado, ¿no? Sí, estaba clavado, Dios, cómo pesaba, tío. Ese muy gordo, Al boquerón entero. ¿Qué ha pasado? ¡Ah! Se ha soltado. Se ha soltado. Hostia. Pero vaya morral le han pegado, Te ha hecho una pelota al boquerón. No se ha clavado, te ha comido por aquí. Te ha destrozado el boquerón. Pero escucha, cómo te sacaba línea, carrete, Sacando carrete y todo, señores. Pues ponle otro y vuelve a lanzar. Y a ver si quiere salir. Pero gordo, gordo, Bueno, viendo el resultado del boquerón, de la picada súper gorda que ha tenido mi primo ahora mismo, voy a ponerle yo otro boqueroncito y la voy a lanzar cerquita. Igual era una lubina, no sabemos, un golfar, pero sacándole línea. Lo ha llegado a clavar, pero nada, ha recogido 2 veces y se la ha soltado. Y nos están comiendo los mosquitos, señores. Tenemos el aután, pero aún así parece que se lo beban. Voy a poner un poquito de licra y ya está. ¿Otra vez? Espera. Espera. ¿Viene? Vale. Saca mucho carrete. Tranquilo. Tranquilo. Esto es muy gordo, No sé qué será. Pero esto es gordísimo, No sé qué será. Nada más que tira para abajo, tío. Vamos, ven para mí. No, eso es lo de menos ahora, primo. No me falta. Igual parte, ¿no? No quiero partir. Madre mía, señores. Al boquerón de mi primo. Mira. No puedo darle la vuelta. Mira. No puedo darle la vuelta. No quiero partir. Voy a poner el carretillo un poquito más duro. A ver si se cansará el poco. Y es pescado, no es malta, Vamos. Pues darle la vuelta a la cabeza. Que venga para mí el pescado. Qué batalla, señores. Cuando nota un poquito de fuerza que le hago,
Me va para abajo. Madre Martinia. Esto es increíble, señores. Me está reventando. Mira cómo tira para abajo. Un poquito. No quiero forzarlo más. Esto es un bicharraco, pero un bicharraco, ¿eh? Esto es un bicharraco. Cuando le da por quitar. Ahora parece que se haya metido hasta en una piedra. Me tira para abajo. Me tira para abajo. No puedo hacerme con él, ¿eh? Línea del 35, señores, y un anzuelito del 1 a un boquerón. Nada de pescado, nada de manta. Una carrera descomunal. Increíble. No es el tiempo de modalidad. No quiere nada. El carretito pequeño de la caña de mi primo. Mi línea del 35 es línea buena, pero vale, parece que viene, ¿eh? Me tira él. Ay. ¿Cómo me tira ahora? Cuando le da por tirar, primo, mira, no hay quien lo pare. No hay quien lo pare. Te he tenido que dejar la caña porque si no era imposible. Como le da por tirar. Cómo gira, Ven para afuera un poquito. No le puedo dar todavía ni una vuelta al carrete. Ni bombeando ni nada. Ni una vuelta al carrete. Qué carrera. No sé qué animal será este, pero vamos. Una pasada. Ahora puedo traérmelo un poquito. Ahora puedo traérmelo un poquito.
Ahora un poquito. Vamos. Ven para afuera. Vale, estoy recogiendo, señores. Vamos. Vamos. ¿Cómo tira? Vale. Viene algo, primo, Hombre, si no viene nada, vamos. Uno viene que me refiero que está viniendo para mí. Mira, mira cómo lo tira. Mira, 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 mira. Mira, mira, mira. Buah. Vaya pelea. Otra vez. No podía recuperar unos metros. Y otra vez. Me recupero unos metros siguientes. Y otra vez. Y otra vez me va a parar. No sé qué bicharraco será este. Tiene que estar cerca de las piedras ya. Primo, te están pegando a la tuya y bien, ¿eh? Buah, ahora da igual. ¿Quieres que vaya yo? Si quieres ves. ¿Paro el vídeo? No, quédate aquí conmigo. Vale. Esa no me interesa ahora. Me interesa esto. Tengo el brazo muerto. El brazo muerto. Uf, qué batalla. Cómo se ha comido el gobierno. Yo estoy muerto. Está en el canto de las piedras ya, tío. Le hago daño y me tira. ¿Tiene batería en el teléfono? No sé cómo mirarlo. Vale, mira, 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 mira. Cuando le hago daño otra vez. Mira, mira, cómo se mueve. Vamos. Ahora, no tengo más. Yo no sé qué pescado será este, señores.
Ahora estoy recogiendo. Que no cabe más. Pero le doy y no hace nada. Bájate, bájate ya, primo. Enciéndete la luz blanca. Enciéndete la luz blanca. Enciéndete la luz blanca que está cerca, primo. Baja ya. Vale, me lo estoy trayendo, primo. Tú alumbra el agua y ven mirando mi línea, a ver si lo puedes llegar a ver. No, vale, está por ahí. Tú alumbra el agua. Que lo vea yo. Uy, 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 uy. ¿Cómo me tira ahora? No lo quiero enrocar ahí. Alumbra el agua. Tiene que estar ya en el fondo, pega al fondo. No sé lo que será, tiene que estar pegado al fondo. No lo veo aún, La tengo allí en el losar. Estoy mojando en la cruda. Lo tengo ahí en el losar. Que no me roce con el losar, sino el palmo, tío. Espérate, voy un poco para allá. ¿Pero me bajo yo ahí o qué? No, tú quédate ahí. La tengo ya ahí abajo, señores. No sé lo que será. Mira cómo me tira todavía, tío. Está vivísimo todavía. Está abajo ya, pero no sé lo que es, tío. Igual es un manturrón, pero es que me pegaba cabota de pescado. Tiene que ser un bicharraco. Tiene que ser esto un bicharraco. No quiero forzarle mucho. Ahora parece que viene, primo. Ahora otra vez. Tiene que estar cerca, Estoy enfocando, pero no veo nada. Tiene que estar por aquí ya. Por ahí tiene que estar. Míralo. ¿Qué es? Una manta. Un manturrón. Madre mía, qué milano. ¡Fu! Eso no lo metemos en la Nah, eso no cabe en el salabre. ¿Qué? Eso no cabe en el salabre. Hostia, qué mal. ¿Qué? No, no cabe en el salabre. ¿Qué hacemos? Espérate. Nada, la voy a arrimar ahí. Madre mía, Qué pena, qué manta, señores. Qué manta tengo aquí. Madre mía, si no la puedo subir ni a la losa. Ahora con la ola. Qué manturrón. Nada, primo, eso no podemos hacer nada. ¡Guas! ¡Qué bicho, tío! ¡Qué bicho, qué bicho! Lo subo a la losa. A ver si puedo, porque no, tira para el fondo, tira para el fondo. Tira para el fondo. Mira cómo tira para el fondo la pobre. Bueno, señores, hemos tenido un problema. Nos hemos quedado sin batería en la GoPro. Llevaba 2 baterías y las 2 se me han apagado. Así que no sé si se ha podido enseñar o no se ha podido enseñar. Pero al final eso era una manta. Y la hemos traído hasta la orilla, pero de gorda. Yo saqué una vez una de 30 kilos. Y esta pues yo qué sé, 20 y tantos kilos tendría seguro. Al final nada, hemos cortado, la hemos soltado.
Así que nada, ahora grabaré con el móvil y poco más. Pero pensábamos que era un pescado, porque me pegaba capotadas de pescado. Así que yo pensaba, ya de última sí que se ha quedado muy al fondo, se quedaba pegada al fondo. Digo, esto puede ser una manta. Bueno, señores, ya tengo las cañitas aquí recogidas. Vamos a coger caminito por la montaña, que aún nos queda un buen trecho. Y nada, la jornada de hoy al final muy entretenida, con la doradita esa que habéis visto, bastante chula. Hemos tenido picaditas más pequeñitas, hemos sacado algún saraguito chiquitito, que le hemos devuelto al agua. Y con la pedazo de manta que habéis visto, que bueno, no sé si la habéis podido llegar a ver al final, en llegar a casa miraré los vídeos. Pero sobre 20 kilos, calculo yo. Entre 15 y 20 kilos. Muy chula. Pero nada, la hemos devuelto al agua porque parecía que estaba hasta embarazada. O sea, muy gorda. Y nada, a seguir luchando. Espero que os haya gustado el vídeo, señores. Y hasta la próxima.